Ang tini ani bwsai bwrwi kubuni bwrwi bai choliwi wngkha kok sawi choliwi thangwi yakomani bagwi ang tini oro kana nangkha. Hwnkhe bo tini salsa ya sob somoi se atwi khe wngwi tongo. Bo togo khaiwi kubuni bwrwi bai kok sao ako khaiwi nogo hati bo chariya nogo thubo thuya kaiwi photo tongo hwnkhe ang onek bar bono naikha, ani bwsa bohogo tongphuru ni simi ang onek bar bini sobab no nai naikha. Tobo se wngya, hoda hoda hamno, hoda hamno hinwi ang bujak tokjagwi phonto tong naikha. Hoda hamno, hoda hamno hinwi. Hati phonto charijakya, ang tophano ang nijino kamai khaiwi ang hati phonto chakha. Bo tophano se bini o sobab no sariya, tophano se wngkoya. Hwnkha hwnkhe bo atwi khe mang se bo togo wngwi tongo hwnkha hwnkhe ang khe tei bwtwi khe songsar khai chai thang mansi na ba. Ang tangna phan se ang tangwi se manliya, ang bwsa porna phan se ang porirwi se manliya. Ani bwsani fees phonto riya bo. Bwsani wngko phonto kun phan khaiya. Hwnkha. Nini chwla le o bwrwi bai je nwng je bwrwi bai kubulaio, kok salaio, samale, bwswk rok balok khana? Bo bai khe 2 bosor wngkha bo ang khwnamani, 2 bosor cholikha bo kok salaimani wngkomani. Hwnkhe tophano ang khe khobor khe khwnaya, ang ekdin salsa bini yago mobile nukha. Bini yago mobile nukha, ang bono swngkha, "O mobile boroni phai?" hinwi. Hwnkhe bo saya. Hwnkhe o mobile boroni phai hinwi swngwi a dini simi walai kaija wngkha. Walai kaija wngwi yakowi ulo khai bo salsa khai bwrwini aro thangwi tongwi kha. Hwnkhe thangwi tongwi o hinwi ang ani ama babu songno phone khai hoka nogo phaiya. O twi di nongkhormani nogo phaiya, 2 din kai tongkha nogo phaiya. Hinwi ang ani ama babu songno rihingkha. Ani ama babu song phaiwi yakowi bujokha, parani borok masa mangnwino rihinwi bujokha. Tamo twi wng, tamo nogo mai chaya, tamo nogo thuya hinwi phonto bujokha. Hwnkhe atwi khe bujogwi yakowi milirwi kwlang thangkha. Hwnkhe tophano se bini o sobab sariya sariya. Teibo se aphuru khe teibo se video calling khai phunugo, teibo se kok sai phunugo, hor kuthuk kuthuk kok sai phunugo, atwi khe phunugo. Hwnkhe ang tophano soijok khaiwi tikiwi tongkha, tophano kun phan saya karwi soijok khaiwi atwi khe mang tongkha. Olo khai bo khangkhano wak tunwina hino, hwnkhe boro tunwinani wak hinwi hwnkha bo saya. Ang je ja phan tunwi ya nwng hinwi sakha. Nwng bwrwi naro da tunwi na nai hinwi swngkha. Hwnkhe khangkhano phut phut wngo. Hwnkhe a dino khai bulaimani toklaimani dino khai wak ma tunwi ya ni bo atwi wngo. Wak ma tunwi ya hinwi ano khangkhano wak tunwi nani hinwi sa. Hwnkhe ang tunwi ya. Ang aswk kosto khai rimani, aswk kosto khai pusimani. Tak torwi yakoi bai yakoi bai khai nwng buino tunwi rina hai da, ang khe aswk kosto khai pusiwi. Tunwi ya hinwi sakha ang. Hwnkhe atwi hinwi sama se ano bisna o rokhoi tongmani khakla bo lathi ri rio. Hwnkhe ang haiphano tophano kun saliya. Hwnkhe kun saliya wngwi ulo khe siring khai tongkha. Hwnkhe siring khai tongkha, ulo khe sarigo khai bo thwi baja manle tophano se abo thamchi paiya bini. Wak ma tunwi ya thamchi paiya. Obo se je burum baram bachaui ano buo. Ulo bumanle dogarok tanjik baikha ano busani buui thamchi paiya wngmale dogarok tanjik baikha, ako baikha. Khamkhano oro manwi tonikha hwnkhe soksai se khina phu. O nogo manwi tonikha hwnkhe tin sarik ni bisingno manwi norbaina nangnai. Je jaga phano twlang tonwi di, yakhai soksai se khibainai, atwi hinwi hino. Khwnamani je bo mobile rok bai video calling khe kok sama rok nini thani proof de tongo, o bwrwi ni photo rok de tong nini thani? Tongo, photo rok jotono tongo. A bwrwi ni photo bo tongo, hwnkha hwnkhe borok ekdin salsa kok sai tongmani video calling bo tongo, wngkha recording tongo. Borok kok sai tongmani. Hwnkhe tabuk, Hwnkha hwnkhe aro chwng bulaiwi toklaiwi wngkoi tongwi bo ani bwkrajwk song phaikha, borok khwnaui phaikha. Phaima se borok mana khai thikno khaikha, mana khai phano bong bukhugo khamkhano oro toniya ongkhor thani, je ja phano ongkhor thani, atwi mang se hin sao. Bo ano narwknani khobor khai se saya, bong bukhuk pos pephalaiya. Ani bwsai bo ano narwkna khobor khai se saya, khamkhano ongkhor thani, ongkhor thani mang se sao. Tei nini uansukma le bo para rok ni hinwi kha khai o bwrwi bo kok samani kisa idea. Ani idea khai Ambasani hinwi kisa khwnao, hwnkhe ang khai jaga khai ta aswk thithina sai manya, tobo Ambasani hinwi khwnao, hwnkhe bwrwini photo rok akorok jotono tongo, hwnkhe ang khai a bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe a chwla bai bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe ani number o phone khaidi, jotono no ang sajabao. Hwnkhe ang khai bo yatwi khai toni photo da, ang khai aro tang khai tongnai no. Atwi khe bujak tongjagwi ang khai aro. Yak rogo, talka rogo, jotono bujagwi. Ang aro chongna asai tongnai. Ani bwkrajwk bwkrajwkno bo ang sakha, kabui phone to sakha. Ani bwsaino phone to sakha. Kabui phone to sakha. Tapan ji kebo ji wngkha kaya, ang aro tai bati khe tongsinai no. Bini ta waisa ya, onek bar ji atwi wng tongo, onek bar ji bo ano buo togo kai. Ta waisa buma ya bina bo. Ani bwsa masa tongo, bwrwi bwsa, bo KG 2 o pori tongo. Bini school fees bo to rijakya. Ang school fees rinani hinwi sakha, bini school fees bo to rijakya. Koilapur, Odoniya o. Ani bwkrajwk chwng khali sakha hwnkhe ano oro toni, ano toniya, jesa phan tang tongwi bai de, atwi ma si bepala o borok tei kunu si bepala ya, bo bwsla no bujokna phan si naiya, khali khe oro toni memang si sao. Bo PS ni under kwlai? Bo PS ni under kwlai nini bwsani para? Koilampur. Koilampur. Nini para khe? Ani para Telamura Korkori. Hwnkhe nwng oko nini bwsani mung tei kunu case rok de khlaikha, missing da rok khe khlaikha? Khlaikha. Khlaikha. Koi din balokha? Tini bai 3 din wngnai. Tabuk khe nini bwsaino, lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Nini bwsaini bagwi? Lukurokno kwcharna muchungo, ani bwsaino jekhan thani phano nukthung, jesa japha nukthung, borok ano phone khaithung. Nwng kaisa haino hai nini bwsaino mana muchungo hai khe? Nwng tobo kakna muchungya ta nini bwsaino? Kakna muchungya. Nini mung khe? Sumita Debbarma. Nini bwsai bumung khe? Bipul Debbarma. Bongni nukhungo jwngjal mane ang bo siya hwnkha, bini buma thangwi ano saikha, "Kaki, nini nusuk song mwtwi mwtwi wnglai tong phung. Kisa mas ma thangnani logi o," hwnkhe ang thangjakha. Thangnai male omono bo thangwi kabui tongma nugui o. Hwnkhe nana ano oro bwkha, oro bwkha hinwi phunugo. Hwnkha khe nini sai biyang thang, ma biyang jang thangkha saimanya. Nogo thangwi naimala bachai se maya bo. Hwnkhe nogo thangnaima nok doga kutha nok tongmani, doga khungnwi tongma, doga kutha khungnwi tanjak doga pali. Hwnkhe latha bo kotor kotor berajak gana o. Hwnkhe khe mo latha rok bai de bukha hinwi nono hinwi swngmani kabu bo. Khali kabu. Hwnkhe khe bwsaino bo ang sigang bo waisa thangkha. Sigang thangphuru bwsaino bujuk kobokha. "Dadu, nwngno tangma amtwi wngtrwng? Nwng aswk borok kaham ya, nwng atwi wngtrwng tong. Buini kok ta khwnadi. Songsarno kaham khe choli tongdi norok. Tabuk nini bwsa bo masa wngkha. A bwsa masa twi, a bwsa masano se tabuk bwrwi borok ba. Wansa rok khe bwrwi bwsa achai khai se rang puisa bank o dang phur. Hwnkhe chini borok to aswk to maya, nwng to tobo kaham khe choli di." Hima se hi, ang thwi khe thwi pa se mano, jail khai jail phang khati mano. Ang kokoi khe kokoi se kokoi, beka khe beka se ang, hinwi se bo sao aphuru bo. Hwnkhe teisa thangphuru bo, waisa thangphuru khe bo aphuru bo so lalai liring bui khiklaijak ta. Hwnkhe Tei o je bujaknai bwrwini le nini tamo kwlai? Abo khai o ani darani busuk hwnkha khe ani bo busuk kwlai kha ta. Chwla khe bo kamini o chwla le? A chwla de. Chwla khai iko ayang koni ta, ang basa bumung rok thikana khe pok pok thango. Koilanpur ni. Koilanpur ayang bisingni ta. Dausura hinwi hin ta. Dausura. Bo abo Dausura bo hino. Borok kaijakma le busuk rok kakha? Kaijakma baluk khana bwle. 8 bosor se kakha bwle. 8 bosor kakha. Nini sinimung khe? Ani bumung da? Ani bumung khe Sobita Debbarma. Tini tongkwchar lukurokno ang koijao. Borokno chwla bai bwrwi bai malai pha malai khangkai. Chwngno number o phone khaidi. O chwngbo hino agini kokno pogwi haino hai mililai tongthun hinwi omo number o phone khaidi hinwi nukha hwnkhe bono. Aswkno ani kok kwcharmung. Hwnkhe nwng o chosmai tang tongnai chwla bai a bwrwi. Nwng a bwrwino tole tamo sana muchung? A bwrwino da, nwngbo bwrwi, angbo bwrwi. Kaisani jibono nosto khaima hamya. Kaisa jibono nwng khe nini bwrwini dukhuno bujiya diba? Nwng a bwrwini dukhuno tamo kha dukhu riba bono kha ba nwng? Ha? Kaisani songsarno nosto khaima hamya. Nwngbo buini nukhungni hamjwk salsa salsa wngnai, angbo buini nukhungni salsa salsa wngnai. Buini nukhungo tongwi jwngjal kotorma o songsar ayuk lok chai thana hwnkha khe khub kaham khe tongna nango. Amtwi buini nukhungno jibon phano nosto ta khaidi. Ani kwpalo jodi chwla bwsa swi tonkha khe chwla, oko ani bwsai hinwi swi tonkha ang hai mannai. Ang buini bwsaino segwi nai lab kwrwi. Buini songsar nai lab kwrwi, nosto khai lab kwrwi. Bwrwi bai bwrwi dukhu bujiya da? Ha? Nwngbo bwrwi, angbo bwrwi hwnkha khe buma bwle. Nwng sal sal buma wngnai bwle. Buma bai buma hwnkha bwsa bwrwini dukhuno khub bujina nango. Amtwi buini bo songsarno jibon phano nosto ta khaidi. Abono je nuknai rok o number o simi phone khaidi. Borokno kwnwi mankhai, saichung mankhai pa chwlano phano. Tobo hamlai tongthun, ani busuk chwng kaham kwrwng khai tongthun hinwi chwng sao.